Helo, Eifion. Helo, Sean. Sa'n ni, peth cyntaf ni isio holi oedd o ystyried y daith da ni wedi bod arni ddiweddar. Lle da ni rwan a sy'n mae'n mynd? Okay. Sym dwywaith i ni wedi bod mewn cyfnod ofnadw o heriol yn enwedig ym myd llywodraeth leol ar draws Cymru gyfan. Mae'r pwysau anferthol sydd wedi bod ar awdurdodau wedi bod heb i ail byddwn ni'n tybio yn fynhedlaeth o leia. Mae dyn yn edrych ar y pwysau fydd gyda Brexit, mae dyn yn edrych ar y gwasgau ariannol, a wedyn wrth gwrs mae Covid wedi dod y ben yn ni, a mae'r cyfnod Covid yma wedi bod yn heriol difrifol, heb sôn am ydy'r digwyddiadau achlysurol na o ran stormydd, tywydd anffafriol. Ond wedi'r cwbl, a i edrych yn bositif ar y sefyllfa, fi'n credu bod yr holl sefyllfaoedd a'r gyfyngiadau yma wedi tynnu Cymru fel cenedl yn agosach at ei gilydd. Fi'n credu bod y cyfathrebu'n gyffredinol yn well nawr na mae wedi bod erioed, a sydd yn bach o syndod falle, ond oherwydd mae pawb yn goffo gweithio gytre, ond mae pawb wedi ymdopi gyda'r dechnoleg newydd, wedi ymdopi'n llwyr ac wedi ymgyfarwyddo gyda chyfathrebu yn digidol gyda'i gilydd. A mae'r cyfathrebu na wedi gweithio yn arbennig o dda ar draws haenau o lywodraethiant ar draws y wlad. So, berthynas ni gyda Llywodraeth Cymru wedi gwella'n aruthrol, cyfathrebu wedi gwella'n aruthrol. Mae yna gydweithio ardderchog wedi bod rhwng awdurdodau, le mae awdurdodau wedi bod yn cefnogi gilydd ar draws y cyfnodau yma, pan bod un awdurdod yn benodol dan bwysau. Mae'r lleill wedi gwirfoddoli i ddod i helpu ac i gynorthwyo. Mae WLGA wedi chwarae ran bwysig iawn yn hynny o beth. Mae'r teulu na wedi closio'n agos iawn fi'n teimlo dros y cyfnod. Rhywbeth arall sydd wedi cryfhau yn aruthrol hefyd yn y cyfnod yw'r berthynas gyda'r byrdde iechyd. Cyn cyfnod Covid, dwi'n credu oedd y lefel o gyfathrebu a chysylltiadau yn achlysurol iawn rhwng ni a bwrdd iechyd, ond yn sicr mae'r berthynas a'r cyfeillgarwch o weithwyr rhwng y sefydliadau yn sicr wedi gwella'n aruthrol. Felly, oedden ni wedi bod dan y lach gyda'r holl argyfyngiadau yma, ond yn gyffredinol fi'n credu bod ni fel gwlad yn gryfach nawr ac yn cydweithio'n well nawr nag o bosib i ni wedi wneud ar unrhyw adeg cyn hynny. Mae hynny hefyd yn cynnwys tîmoedd arolygu, Estyn, CIW, Archwilio Cymru, i ni gyd yn deall pwysau sydd ar ein gilydd ac yna i gefnogi'n gilydd ac i gynorthwyo'n gilydd. Felly, fel gwlad fi'n credu bod ni mewn sefyllfa eitha da dan yr amgylchiadau. Hwna'n galonogol iawn, a hynny'n dod o Archwilio Cymru ac efo llygad ar darllesiant cenedlaethau'r dyfodol, mae'r cydweithio yna bod hwnna wedi cyrfhau braf iawn i weld ydy. Mae'n beth rhyfedd mewn ffordd, achos mae'r gyfwng yn dueddol o dynnu bobl at ei gilydd. Mae dyn fel arfer yn gweld y gorau mewn pobl dan amgylchiadau ac amodau o math yma. Bod ni gyd wedi dod dan y bwysau am gymryd o amser. Mae'r argraff dwi'n cael bod pawb wedi cyd-dynnu'n agos iawn at ei gilydd. Ac so chi'n clywed Mawrth 2020 bod yna lot o bethau newid, lot o dynnu at ei gilydd. Mae'n braf clywed wedyn bod yr ysbryd yna gydweithio wedi parhau wedyn, dydy? Ydy. Y perygl wrth gwrs yw wrth bod gobeithio bod ni'n dechrau gweld diwedd Covid, y perygl yw bod ni'n llithro nôl i'r hen arferion a bod ni'n ymellhau unwaith yn rhagor wrth yn gilydd. Yr her i ni fel cenedl nawr yw i ddysgu oddi wrth yr profiadau yna ac i byd o colli nhw. Cydweld yn llwyr o'n ydy. Wedyn, sut fysa chi, ydych chi wedi cyffwrdd bod chi'n cydweithio lot mwy
rhwng y sefydliadau felly. Sut mae pethau'n datblygu, neu sut maen nhw wedi datblygu dros y 12 mis dwytha? Y peth sydd wedi datblygu fwyaf, heb unrhyw amheuaeth o gwbl, yw'r gallu digidol sefydliadau i fedru cyfathrebu a chysylltu gyda'i gilydd. Heb eithriad nawr, mae bob cyfarfod dwi'n mynychu yn gyfarfod rhithiol ar hyn o bryd. A dwi ddim yn gweld unrhyw effaith andwyol ar gwasanaethau reng flan wrth bod nhw'n medru ymdopi gyda'r pwysau. Mae'r cyfarfodydd yma yn sicr wedi arbed lot o amser. Mae wedi galluogi ni weithio tipyn fwy hyblyg ar draws sectorau. A pawb yn defnyddio'r un systemau yn rhoi cysondeb a hwyluso'r broses o weithio'n digidol. Mae yna peth gwaith dal i fynd. Mae dal angen i ni edrych ar protocolau rhannu gwybodaeth a data ar lefel genedlaethol yn fwy effeithiol yn beth i ni'n neud ar hyn o bryd. Ond dwi'n credu bod y cam anferthol mae wedi cymeryd i symud i systemau rhithiol o weithio yn gyfle i ni nawr i adeiladu ar hwnna i'r dyfodol. A mae angen ystyried newid deddfwriaethau, mae angen ystyried newid reolau trin a thrafod data, ond fi'n credu bod yr oes digidol wirioneddol wedi cydio yn Nghymru nawr, a mae hynny'n gret. Elfen arall sydd wedi gwella yw'r gofynion sydd gyda ni ar yn gweithlu ni. Ni'n chwilio nawr yn gyffredinol, ni'n chwilio am staff tipyn fwy ymryddawn, a tipyn fwy, bod gyda nhw sgiliau tipyn fwy ben agored na falle beth byddwn ni wedi recrwtio cyn y pandemig diwetha. Beth i ni moyn yw bobl sydd yn gallu dod a setiau, sgiliau, boed yn digidol, pwy bynnag sgiliau, cyfathrebu, beth bynnag, bod nhw wedyn yn gallu symud o un sefyllfa i'r llall yn eitha hyderus, eitha hyblyg ac ymdrin gyda'r pwysau, ble bynnag mae'r pwysau yna'n digwydd taro ar unrhyw un adeg. A mae hwnni i ni wedi gweld enghraifft o hwn yn yn ardal ni, le mae'r berthynas a cydweithio rhwng ni a'r sector iechyd enghraifft, wirioneddol wedi closio'r staff yn cydweithio tipyn yn agosach ac mae'n gwell cyddealltwriaeth o'r gofynion a'r dyletswyddau rhwng y sefydliadau. Felly mae'r gweithlu ymryddaw yna'n yn bendant wedi talu ar ei ganfed, ond yr darn ola o'r jigsaw yma fi'n credu yw y ffordd i ni hefyd nawr wedi tynnu at ein gilydd i gydweithio ar draws ffiniau yn ogystal. Felly nid yn unig wedi ni'n gaeth i dim ond un ardal daearyddol erbyn hyn. Mae'r wlad oherwydd yr elfennau digidol, mae'r gallu weithio'n rhithiol. Mae pawb ar draws Cymru gyfan nawr yn medru cyfathrebu ei gilydd yn rhwydd iawn, a wedyn unrhyw broblemau sydd yn codi, ni'n medru trafod fel un cenedl wedyn, yn ytrach na bod ni mewn pocedi bach o ardaloedd rhanbarthol. So, credu bod ni mewn lle da, ac eto'r un neges a beth wedi sy'n flaenorol. Mae ni wedi colli hwn, mae rhaid adeiladu o hwn wrth symud i'r dyfodol. Ie. Beth chi ddeud o'n am bych chi chwilio am bobl fwy amryddawn neu fwy parod i fod yn amryddawn lle. A hwnna'n ddifyr, cos mae hwnna'n rhywbeth da ni wedi glywed mewn llefydd eraill lle mae gennych chi staff sydd wedi, oherwydd argyfwng, wedi cael eu tynnu o'i gwasanaeth cartra fel bethau i ail leoli'n rhywle arall a wedi ffynnu. A dwi'n cymryd bod hwnna'n math o ysbryd sy'ch chi licio gadw. Sicr. Sut? Y peth gyda hwnna, wrth gwrs, yw'r rhoi'r cyfleoedd mae i bobl i ddatblygu sgiliau tra bod nhw yn gweithio o ran sefydliadau, bod yna gyfleoedd gyda nhw, bod ni'n ymddiried yn y gweithlu, bod ni'n rhoi cyfleoedd yn nhw i ddweud, mae angen rhywun i llenwi bwlch fan hyn, mod i hwn yn rhywbeth allech chi ystyried
cymeriad mlaen a rown i'r hyfforddiant i chi, ond i ni moyn gweld chi'n yn datblygu yn broffesiynol fewn y sefydliad. A gobeithio tyfu gallu gweithlu. Y neges yw dysgu gyda loes yn dweud. Ni moyn pobl i weld bod na llwybrau gyda nhw i fedru datblygu sgiliau a chymwysterau a phrofiadau eang iawn ar draws sefydliadau, fel bod nhw yn adnodd gwerthfawr tu hwnt i'r sefydliad. Hynny yw, i ni'n gwybod os beth bynnag ddaw yn y dyfodol, mae gyda ni gweithlu fydd yn gallu ymdopi gyda'i. A fi'n credu bod hwnna'n... Mae'n rhaid ni fod yn ofalus, byd o colli golwg ar bwysigrwydd arbenigerau. Fi ddim am eiliad yn awgrymu bod ni'n colli'r hynna, ond mae yna falans i gael yn beth i ni chwilio gyda'r staff, achos fwyau gyd o staff hyblyg ymryddawn sydd gyda chi, fwy o allu sydd gyda chi fel sefydliad i ymdopi gydag unrhyw her daw yn y dyfodol. Ie, a mae'r gefnogaeth yna i allio, hynny os di pobl yn gorau symud, bod nhw'n cael eu cefnogi i fyny'n lle maen nhw'n landio fyny'n. Yna'n agwedd bwysig hefyd ydy. Mae fe'n rhan o'r ethos y sefydliad wrth gwrs yw. Mae'n iawn, dwi wedi gweithio mewn amodau le pan mae rhywun yn ei camgymeriad, y cwestiwn cwenta sy'n cael ei holi yw pwy sy'n gyfrifol am hwnna. Wel i fi, mae hwnna'n groes i beth mae dyn yn ceisio cyflawni. Os ydy dyn yn treol yn galed, mae dyn yn mynd i wneud camgymeriad. A dyle'r sefydliad derbyn hynny, fel mae pawb yn mynd i camgymeriad rhywben neu gilydd. Y neges yw bod ni'n dysgu wrth y camgymeriad a bod e ddim yn digwydd eto. Dyna'r gyfrinach. A bod ni'n cyd-berchnogi'r broblem os oes yna camgymeriad wedi digwydd. Os ydy'r diwylliant o fewn y sefydliad yn ymdrin gyda problemau fel yna, ni'n credu bod ffydd gyda'r gweithlu wedyn i fentro, i fod yn fwy parod i fod yn arloesol ac i gamu i lwybrau ac i gyfeiriadau newydd falle bydd ni'n mynd i troedio o'r blaen. Creu'r diogelwch seicolegol di rhywsyd da. Ie, achos os ydy dyn yn becso, os ydw i wedi gwneud camgymeriad, dwi'n debygol o fod o flaen yn well a bod yna banel disgyblu ac yn y blaen, o bobl yn ofan mentro, a byddwn nhw'n mynd nôl i'w cragen nhw. Os ydyn nhw'n gweld bod nhw'n gallu gwthio ffiniau, bod nhw'n wirioneddol yn gallu dangos bod nhw'n mentro ac yn ceisio gwella, dim ond bod o dan amodau diogel, yna mae'r gweithlu yn mynd i ymddiried fwy yn yr uwchsyddogion sydd yn y sefydliad yna, bod nhw'n cael y gefnogaeth angenrheidiol, a bydde sefydliad yn ffynnu'n gloi iawn gyda'r amodau yna. Hwna'n galonogol iawn. Wedyn, a ategu beth chi ddeud ar pwynt digidol mod i transffurfio sut da ni'n gweithio. Fel tîm arfer da, dwi'n meddwl yn estynedig fel Archwilio Cymru da. Felly, osa, sbio tu hwnt i'r ochr ddigidol a'r ochr cydweithio, da chi'n gweld unrhyw gyfeiriad eraill, da chi'n meddwl fydd gwasanaethau cyhoeddus yn symud hynny fedra ni'n gweld y dyfodol lle? Un o'r cyfeiriadau ni'n symud iddo fe yw i ail edrych ar ffordd i'n darparu gwasanaethau. Mae angen ystyried wrth symud mlaen yr endid deuluol yma yn ei gyfanrwydd. Mae yna gyfle fan hyn oherwydd bod yr oes digidol gyda ni, mi allwn ni signo mewn i un canolbwynt gwybodaeth cyffredinol am unrhyw deulu estynedig sydd gyda ni, cael gweld faint o gefnogaeth i ni'n rhoi i unrhyw un cartre neu unrhyw un teulu estynedig. Ac o bosib, beth i ni wedi gweld yn hanesyddol yw, os oes yna broblemau gyda nhw, ni'n dueddol o roi lot fawr o adnoddau, ond adnoddau mewn silos unigol i nhw, yn ytrach na bod gyda ni agwedd holistaidd tuag at y teulu. A y ffordd i ni'n ceisio symud y dyfodol nawr, bod yr gwybodaeth a'r data sydd gyda ni
yn cael ei sianelu i roi trosolwg cyflawn cyflym i ni fel gwasanaeth. Ge gweld, reit, wel, ble mae'r gwerth gorau am arian fan hyn wrth bod ni'n cefnogi'r teulu fel endid yn ei gyfanrwydd. A'r cwestiwn sy'n ni ofyn yw beth sy'n mynd o'i le. Yn ytrach na bod ni'n datrys y broblem sy'n ar y wyneb, bod ni'n mynd o dan groen y broblem i cael dod o hyd i bleth yn union yw craidd y broblem yn yr uned deuluol yma sydd gyda nhw. Ac felly mae dyn yn edrych ar wedyn strategaethau ymyrraeth gynnar a cataliol ar gyfer cefnogi'r teuluoedd yma yn ytrach na gymdrin gyda, reit, mae da ni person fan hyn angen gofal dwys. Mae'n rhy hwyr ebyn y cyrraedd y pwynt na, i ni'n gwario arian mowr wedyn, mae eisiau creu modelau sydd yn cydblethu gwasanaethau i feddwl yn yr un ffordd. Right. So, roedd ei enghraifft i chi, fi'n credu bod yn draddodiadol ac yn hanesyddol, ni wedi edrych ar yr uned deuluol bod nhw'n pwyntio 3 genhedlaeth. So, plant, mam a dad yn gyd y ci. Ond ni'n gwybod erbyn hyn, mae gymaint o bobl yn byw yn hirach. Mae gennym ni hen fy mgys at y cys yn byw yn yr uned deuluol yna. Nawr, os oes 4 cenhedlaeth da chi, mae'n bosib bod problemau dementia gyda chi gyda'r rhai hun, allai fod yna problemau gyda'r plant, allai bod yna problemau methu gael mynediad at byd gwaith er enghraifft, gyda'r rhieni'r plant. Beth sy'n edrych yno ni gyfanrwydd yw mae'r tensiynau yna rhwng y teulu yna, beth sy'n creu'r tensiynau yna. A mynd wirioneddol o dan gron y broblem, mwyn ceisio rhoi canaliaeth i'r uned deuluol, fel bod yr uned deuluol yn aros yn glos ac yn agos gyda'i gilydd, yn lle bod yr uned deuluol yn chwalu, ac wedyn fel unigolion, maen nhw gyd yn gofyn am ymyrraeth dwys gyda ni. Felly, wrth symud y dyfodol, mae'r gwybodaeth sydd gyda ni yn y system yn galluogi ni fod yn fwy effeithiol i ddiogelu'r uned deuluol yn fwy na dim ond delio gyda bobl fel unigolion yn y system. Na, mae hwnna'n difyr. Ac unwaith eto'r agwedd holistig a ymyrraethau bach fel bod problemau bach yn aros yn fach. Ie, yn union. Lle mae hynny'n bosib, wrth gwrs. Yn union, lle mae'n bosib, ond fi'n credu bod yna gyfrifoldeb arno ni i barchu pwysigrwydd i unedau teuluol. Fi'n credu i ni wedi cwmpo mewn y trap o ddelio gyda gofynion unigolion am mhob gwasanaeth dros yr amser. A mae hwnna'n fodel hynod o gostus ac yn aneffeithiol mewn gwirionedd, achos mae dyn yn gallu trial datrys problemau ymddygiad, ond beth sy'n chosi'r problemau ymddygiad na yw'r cwestiwn. Beth sy'n wrth raidd hwnna? Ife bod yna ddiffyg cefnogaeth ariannol yn y teulu. Ife bod yna rhyw broblem gyda un aelod o teulu sydd a wirioneddol anghenion dwys, ond ni ddim yn ymdrin gyda'r rheini. Odi'r teulu yn gaeth i gyffurio bod ni ddim wedi ystyried y broblem, bod y plant yn gweld rhyw fath o trais yn y cartre. So mae eisiau ni ddatrys y broblem y trais yn y cartre yna, drach yn delio gyda cam ymddygiad y plentyn yn yr ysgol. Mae cam ymddygiad y plentyn yn yr ysgol o ganlyniad y trais yn y cartre. Dyn ni cael delio gyda trais yn y cartre. Pidwch a rhoi gymaint o adnoddau mewn fan hyn, jyst i al'r plentyn na i fedru ymdopi rhyw ffordd neu gilydd. Mae rhaid i ni ddatrys problem y plentyn yn y cyd-destun y teulu ehangach. Ac os ydyn ni'n gallu diogelu yr uned deuluol yna i ni'n datrys lot o broblemau mewn un go wedyn. Felly, ffordd wahanol i feddwl am y ffordd i ni wedi ymdrin gyda pethau dros amser. Ie. Mae hwnnw'n fydo difyr. Eto mae'n rhywbeth da ni'n gweld pethau tebyg mewn llefydd eraill, lle mae'r golwg holistaidd. A ni'n meddwl am yr elfen holistig felly. O rhywbeth atho ni weld lot yn ystod rhan misoedd cyntaf'r pandemig oedd ymwybyddiaeth a tynnu at ei gilydd cymunedol enfawr yn dod allan yn unlle. Os yw rhywbeth o'r ysbryd yna, fysa chi fel awdurdod yn trio i dal yr ysbryd a'i fagu feithrin o lle?
Dyna'n union y pwynt, oedd fi'n pwynt blaenorol, yr ysbryd na yw e. Mae'r argyfwng ma wedi dangos bod na ewyllus da mas na. Yn anffodus, ble dwi bod yn canmol yr elfen dechnegol a'r manteision mae ni'n rhoi i ni i fedru weithio mwy effeithiol ac effeithlon. Mae e hefyd yn gyfrifol am chwalu'r elfen yna o gymdeithas effeithiol sydd yn closio at ei gilydd ac pan mae'r gyfwng yn bwrw, mae'r ewyllus dan yn dod i'r golwg. Wel, mae o dan y wyneb mae e, a fi'n credu fel cenedl, mae rhaid i ni wneud popeth gallwn i dynnu hwnna nôl allan i fod yn arferol yn y gymdeithas ni. A fwyau i gyd o'r ewyllus da na sy'n ymddangos, a'r cyd-ddibyniaeth na, bod ni'n gweithio gyda sector gwirfoddol i gael y gorau mas ohonyn nhw. Mae'n gymaint o'r sectorau gwirfoddol, maen nhw'n creu rhyw fath o bartneriaeth i hunain gyda'r bwriad o wneud lot o waith da, ond mae'n ddigyfeiriad a mae pawb yn mynd i bob man. A yn y pen draw, mae'n colli i effaith wedyn oherwydd bod yna ddim strategaeth clir a phendant. Os ydy pawb yn gwthio i'r un gyfeiriad, hynny yw'r gymuned clos yma, yr uned holistig teuluol, yna mae hwnna yn creu sefydliad cryf a chadarn sydd ddim yn orddibynnol wedyn ar gwasanaethau. Mae'r gymuned ei hunain yn gyfrifol am ei gilydd. A mi oedd hwnna yn bodoli nôl canrif yn ôl. I ni wedi symud o fyna i fod yn orddibynnol ar darpariaeth gwasanaethau. Os ni'n gallu cael rhyw man canol le mae'r gwasanaethau yna i rai sydd mwy anghennus, ond yn y pen draw bod ni'n hyrwyddo'r cyd-ddibyniaeth yma o cyd-fyw da rhwngto ni. Mae sy'n ei treo gwthio i'r cyfeiriad yna. A mae cymuned Green Gaffeiliad i gymaint mwy na just edrych ar ôl iechyd a lles y gilydd o ran gweithgarwch a datblygu a falle. Dwi'n cofio gathoch chi fel awdur lot o sylw efo pan athoch chi gais strydodd yn ganol Aberystwyth, athoch chi'n gwneud Aberteifi fyd, dwi'n meddwl. Do, Aberystwyth, Aberteifi, Aberaeron, Cynewydd. Ac o ran y math o bethau rhaid i chi ddod i fewn mwyn ymdopi ni'n ymgyrchol efo pandemig. So, wbath o fyna sydd wedi gweithio'n arbennig o dda, da chi heb sôn amdano fo'n barod, neu wbath da chi wedi meddwl, oedd hwnna'n siwtio y sefyllfa ar y pryd, ond da ni fedrwn ni ddysgu ohono fo'n, so ddim byd fedrwn ni wir gario ymlaen hwnnw falle. Fe ddysgon ni lot ar hyd yr amser bod yn onest, achos beth welwn ni oedd, os ewn ni nôl, na i sôn, a da i nôl i sôn am yr parthed diogel, mewn munud, ond rhai o'r pethau wnaethon ni ddysgu yn gyflym iawn oedd, wnaethon ni pacynau bwyd iddyn nhw i'r trigolion mwy o bregus rhaid ar y cychwyn, a ni'n darparu dros 1000 o brydiau bwyd y dydd ar 11. Ond beth o'n i'n gweld oedd y gwerthfawrogiad na oedd yn dod o'r gymuned, le oedd clybiau ffermwyr ifanc yr ardal yn dosbarthu'r brydiau bwyd yma. So, oedd y cenhedlaeth hŷn a'r cenhedlaeth ifanc wedi dod at ei gilydd, ac oedd y negeseuon o'n i'n derbyn nôl ar y pryd ni'n dangos i ni, mae rhywbeth gyda ni fan hyn. Y pacynau bwyd yw un peth, ond yr berthynas na mae bobl yn dechrau siarad ei gilydd, mae rhaid i ni cael hyrwyddo fwy hwnna. Gyda'r parthed diogel, fe wnaethon ni greu'r parthed diogel gyda'r bwriad o ganiatáu bobl i gael mynediad at canolfannau le o'n nhw'n gallu cymdeithasu o hyd. Nawr, y broblem oedd gyda ni gyda'r trefniant yna oedd bod ni'n newid llif traffig, ac oedd y llif traffig yn mynd trwy ambell i stryd le oedd yn creu lot fawr o anghyfleistra i unigolion. A pe bysau dyn nhw'n gallu cynllunio llif y traffig mewn dre heddi, byddwn ni ddim yn adeiladu'r strydoedd mor gul, byddwn ni ddim yn adeiladu nhw gyda'r tai mor agos at ei gilydd. A fi'n credu yn anorfod, oedd rhaid dad wneud peth, yr rhan o'r weledigaeth yna, ond beth ni wedi gweld yw, wrth bod ni'n creu gofod allanol
ystynedig i busnesau, i gallu darparu caffis, y restaurants ac yn y blaen. Mae hwnna wedi creu awyrgylch gwahanol o fewn yn trefi ni. A mae'r busnesau ni wedi elwa yn anferthol. Felly yn economaidd, mae e wedi llwyddo yn aruthrol o ran yr elfen economaidd ohono fe. Mae yna negeseuon wedi dod mewn at o'n i'n gyson ynglyn ar angen i ystyried gofynion pawb. Yn y byd mae un peth fi wedi dysgu, mae'n amosib i blesio pawb, achos mae dyn llydanu'r palmentydd i'r busnesau i lwyddo. Mae hynny'n cyfyngu ar gofod wedyn i bobl i fedru parco car reit i allan i unrhyw siop yn benodol. A mae bobl yn goffa cerdded ymellach. Mae hwnna wedi creu lot o densiwn gyda'r ambell i gort o bobl. Mae lot o waith gyda ni i fireinio ar y cynlluniau yna i cael nhw'n berffaith, fel nhw'n berffaith a gallen nhw fod. Ond un peth ni wedi gweld yw bod e wedi llwyddo i adfywio ardaloedd o'r trefi yma. Bod bobl yn mwynhau cymdeithasu tu allan, bod nhw yn mwynhau yr awyrgylch cosmopolitaidd yma sydd wedi cael ei greu gyda'r parthed diogel. Felly, elfennau da, ond dim heb i broblemau gyda'r un yn sicr. Ie, yma cael tywydd ffafriol yn helpu fyna hefyd. Odi. Nes i sbio allan drwy ffenast ar y glaw yma. Ie, yn union. Un elfen falle, Siôn, beth weithodd yn dda yn ystod y pandemig, a falle bod ni'n edrych i'r dyfodol a gweud, wel, addysgon i rhywbeth o ddim yn ddefnyddiol. Fi'n credu fe brofodd y pandemig bod ni fel gwlad yn gallu symud yn gyflym pan bod angen. A beth brofodd hwnna i fi oedd bod ni haenau fiwrocratiaeth yn bodoli ar bob lefel o lywodraethiant sydd yn arafu'n gallu ni i fod yn effeithiol wrth ddarparu gwasanaethau. A ar ddiwedd hwn i gyd gyda'r adolygiad sy'n mynd i fod o'r pandemig, un o'r pethau fi'n gobeithio byddwn ni'n gweld yn digwydd yw bod yna adolygiad o'r haenau fiwrocratiaeth yna sydd yn y system, yn enwedig yn y sector cyhoeddus ar hyn o bryd. Ac os yna gyfle gyda ni i chwynu lot o'r hynny. Dwi ddim yn amfunud yn awgrymu bod ni'n tanseilio democratiaeth, na bod ni'n tanseilio protocolau, bod yna audit clir o bethau, ond beth welon ni oedd, pan bod gwir angen cyflawni rhywbeth yn gyflym, oedd yna fo i stripo lot o'r fiwrocratiaeth yna allan o'r system. A fel rhan o'r dysgu'r dyfodol, fi'n gobeithio bod yna gyfle mynd i fod gyda ni fel sefydliadau sector cyhoeddus i ddod at ein gilydd i drafod hwnni. A wedyn, un elfen arall fi'n credu oedd beth welon ni a bydd ysgol ni gwers yn lleol fan hyn gyda hyn, oedd y rhychwant o drythwyon o gyfrifoldeb oedd gyda bobl, y spans of control. Beth o'n i'n gweld oedd bod yn strwythurau ni wedi tyfu dros amser, ac oedd gyda ni gormod o lawer o gamau i fynd trwyddo, fel dwi'n atebol i'r person nesaf, mae'r person nesaf yn atebol i'r person nesaf, cyn bod unrhyw benderfyniad ffurfiol yn gallu cael ei wneud. Nawr, mae hwnna'n cyfrannu hefyd at y biwrocratiaeth, achos lleia gyd o'r spans of control mae sydd gyda ni, mwyaf effeithiol mae'r awdurdod. A yn ystod y cyfnod yma, ni wedi ailstrwythuro yn gwasanaethau ni'n sylweddol iawn. A un o'r brif pwyntiau dysgu wnaethon ni ganolbwyntio arno oedd lleihau yr lefelau o atebolrwydd rhwng yr haenau gwahanol y staff o fewn y sefydliad. Felly, does dim un sefydliad, un gwasanaeth gyda ni ar ôl nawr, le mae 6 span of control rhwng ddau ac unrhyw aelod y staff o fewn y sefydliad. Mi oedd yna enghreifftiau gyda ni le oedd yna ddwsin neu hyd lan i 15 yn ambell i fan. Mae e lawr i 6 nawr. Felly mae tynnu lawr ar yr haenau yna yn galluogi'r sefydliad i fod yn tipyn fwy effeithiol yn y ffordd maen nhw'n gweithredu wedyn. Ie, cos mae cyn argyfynga dueddiad i sort of amlygu beth sy'n rili pwysig does? Yn union. So,
Mae hwnna'n eto thema sy'n dod yn ôl dydy'r faint o lywodraethiant sydd yn ddigon efo het archwilio Cymru ymlaen i fodloni bod pres cyhoeddus yn cael ei wario'n gyfrifol ac yn iawn lle. Ond hefyd yn galluogi'r sefydliadau dan sylw i wneud eu gwaith mor effeithiol a phosib da. A fi'n credu bod hwnna'n eto yn rhan o ethos gwahanol mewn sefydliad. Hynny yw, dyw'r haenau na o reolaeth ddim mor bwysig a hynny. Be sy'n bwysig yw bod pawb yn cyd-dynnu ac yn cydweithio fel tîm. Bod pawb yn perchnogi y broblem, a bod pawb yn cydweithio i ddatrys y broblem, a bod yna gydsynio, reit, dyma ffordd i ni'n neud e, reit, pawb yn dia, mes i ti'n neud hwn, ti'n neud all, reit, bant a ni de. Mae hwnna wedyn yn cael gwared o, allai byth yn neud, allai byth yn, mi'n gallu gweld sut i ddatrys y broblem yma, mae well i fi siarad yn reolwr llinell. Allai, angon, sy'n pwynt i fi siarad yn reolwr llinell chi, mae rhaid i fe ni siarad yn reolwr llinell e. Mae'n y pen draw, hollol aneffeithiol. Felly mae newid diwylliant, newid ethos y sefydliad yn un o'r pethau dwi wedi gweld sydd wedi gorfodi fi newid y ffordd o'n i'n gweithio fel endid yn hynny yn ogystal. Dwi'n meddwl bod hwnna'n un o'r pethau mawr sy'n dod allan o'r ansicrwydd enfawr rwan. Ansicrwydd ystynedig hyd yn oed. Ydy lot ohono ni'n sbio ar be da ni'n neud a sut da ni'n neud o. Yn union. Ond mae hwnna, mae yna derm Saesneg, a falle dwi'n datblygu fe o fewn y gwasanaeth ar hyn o bryd. Un yn y cylch nawr o ran cynlluniau busnes gan yma. Mae hynna'n afarnu yn bwysig, ond un o'r elfennau o hynna'n afarnu, a mae'r term Saesneg yw reflective practice. Hynny yw, pan mae dyn yn paratoi'r cynlluniau busnes am y flwyddyn, mae'n tueddiad yw bod dyn yn meddwl am y tasgiau sydd angen gwneud. So dim moyn cynlluniau busnes i weid, dyma'r gwaith o ddydd i ddydd, beth mae cynllun busnes fod dangos yw dyma'r cyfeiriad byddwn ni'n mynd yn mwyn gwella ansawdd ddarpariaeth. Mwyn galluogi ni'n neud na, mae rhaid i wneud mynd trwy broses o hunan asesu a hunan arfarnu yn gyntaf i benderfynu pwy mae'r dda ni wedi cyrraedd y le mae'r gweilodlin mwyn adeiladu dan nhw. Ond mae yna ddarn o'r jigsaw, dyn ni ddim yn siarad am bod hi'n digon aml yn genedlaethol. Hynny yw, os yna ffyrdd gwell o wneud beth i ni'n neud yn arferol, y reflective practice yma. A mae hwn yn rhywbeth wy'n adeiladu mewn i'r prosesau a mewn i'r gwaith o ddydd i ddydd sydd yn digwydd o fewn y sefydliad ar hyn o bryd, bod yna trafodaethau yn digwydd le yn ytrach na bod ni'n gweud beth sy'n angen gwneud. Yw'r cwestiwn yw sut. A mae bobl yn mynd o dan grôn y sut yna. Sy'n rhaid i wneud popeth yn yr un ffordd o hyd. O bosib, mae yna ffyrdd mwy creadigol, mwy arloesol. A oni bai bod yr gofod na gyda ni, y gofod amser na gyda ni, i ystyr nôl a meddwl, reit, sut i ni'n neud hwn yn arferol? Os yna ffyrdd gwell i neud hwn? A angen y drafodaeth ma'n weddol reoledd o fewn y sefydliadau. A fi'n credu bydde sefydliadau yn symud gymaint ynghynt wrth bod yn adolygu'r dull maen nhw'n darparu bethau yn fwy na falle beth yw'r tasgu sydd angen gwneud. Felly, ar y nodyn yna, diolch fawr iawn i chi Eifion am eich amser a'ch atebion. Mae wedi bod yn sgwrs ddifyr iawn. A dwi wedi dysgu lot am eich profiad chi a sut ydych chi'n mynd ymlaen. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Siôn. Ie, gwerthfawrogi geiriau yna. Diolch yn fawr. Efo'n bleser.